Na kibago kuro kwa Samaria. Samaria tengo Esther Mwango. Na no bwata rweke mbekyo. Bwata rweke. Esther Mwango. Esther Mwango. Ge mbuyo kolekan. Esther ndi nkwa so rete mbeke bone kebiga na nki ya koleto. Kyombe na so eto reke na yatenja andegete. Na bwata basanguru skuru fees. Kana ntabanga na babeka namo ngane kyombe toko chaka. Tukachake kyombe kerwa chake toko chake paupe ka kurushasi. Kanyangoro ninde kuruororo. Tigankonya na roni na rwera bani skuru fees. Yankonyira abana basukire bakore n'abane barakora bono bontogendera timbwa dimitanda ya school fees kuratiga igolero mwana tali ko cyago sumbwe nyomba school fees kwa karone bantu kibaga lyo kwa kana abana gyomba abayiga baligire lingo iga nabwaba muwozi mwana ekiriya tonga ikere mwigura mwana bono wetera sekyombe bako bikire byale rombu yoli mwabuga kiekoreka na kero kwalenge isikotara so kyomera bono yoli bya bono nyinde biya na kubwasara bwane bwalengo bakeno buna bwate obaso butoko nyoro no bwameri gorande na nyora na mwendero bwasara bwane ndenga ko nakogendera kuratika iko numunga inandure kyombe na hani nkurushira kabese kino kwa mentubo byasara kwanya kogendera kiro litu kwabeka umugushya ko tenga ki kanyamaga kega hakura bukima ke negene igaka kakeke akuru bukime ke mwago mbu yomenyete kai bagateba ngage charakemo ngego itaki gecharkemo ngego garakege ekegiyuka ngego itanda ngandi mokorega ekegiyuka lakini bire bibere iga ekeneke naho biko migenda benyate biso kemege to bagamba ekebege niki yake ngeliki ya na guna ngo soro ya tulizo inside ekeliki ya mwinali geliti ngosa mumayete uri aliga uri omenyete rabadi no akakunguka ni kabwa tumutuole ngo gamba ba ya ngo gamba mbali oka ayenole kebege ayiki agoreke ngakiyokoro kwa Samaria amaleta ne koro kustela kimuntu stela kimuntu nanki wacho ene tie kyombege bana inje karo mugako na asirete omurayi oyo boitobye kyombeka ka chabaka mwane ogonte yumukungu oyo tagunyo kwirira inchungo inchu saba kungu bandi tasemani bakanyikanye bagante yine kitakomenya bono nimbu atabana atigire tu abana abake nabongo ichabona karonka bikasinyete pina bataiga kichiguyo koranga chingana iyo banga nasoki umwana agende school kunyaga kore iryane nimbu atagachaye natora nimbu atengombe nakama na irani nande naganyana ndinga kindi igo bono bugwitira so bosemi bwabo na tenenire buna mukungu ndo bwensiure no musacha ine igo rero nayi kuri nyumba muno bigwite byenganchira mukungu stingude bya igo egisinje kyombe mancho muri eri no igwete inga agayenorwa mujota ngaki unasemi asemi umwabo naye nuka kurwa gwasule uri ga nyumbu kiritekiri abakungu bandi bagende ya sekyombe baburaka abangaini ba Yesu kugira mangana kono tenda kubodi andake gweta sekyombe keiga uruchi umuntu nali gali mukungu nali nerule gali ukaranzuli gabusayiga ena baliga nganje tingi uchibono njuma yitingi nabonde mukwanero oli okuligerete ababuraka baminto muri skali onye tubwati tuli kyombe kende yonse nje no basemi bwane ngoru ngakora nje tagunya kwirero cyandikite ngabono nchigo ngwirire urabuge tabu swasa abakungu bande semani nyora nonye mono akanyora nkara nabone karo mugaka akure abantu abakungu abande baguce nyomba bacha kukuriye ringa kyomenyete kwanyora tubwati no ene sani ene ginta abana bakorarira ubwaso ira sekyombe abakonyana n'uburangeti kwaletira uburangeti bana bararira kwabekira umwana eskuru otari konyara umuntu aranga bono mbuna musa mukungu ndole na musacha naye nabo mubwekaine nabo kumuki umwana ogwaka kwabeke eskuru koira nakagwaka lebitubya na yole mastale igo magana wayo mwanchi muleli no mategereri ekurunga Getembe Television Network na bigo Getembe Radio 102.7 bono gero oro murobali ukurunga ebyombe na sindikisa yema semo kero tugusanga naye gaiga ase ward yesise ebungene ya burabu bangina bayige kyombege koro kunga de emechio sister good widows na butosanga na baruye masemo andake unaba buraka ninga niko manya barabu na yabara sikyombe bantu ngoto yabali mburaka gwete mechande mengi
mubwate mechando bono ero lakini kurate turanyore mechando narole iga munyaruka naliga omoke pia sebozi baba ngaki munyaruka mbyuli mubisangi moite bo nayo moke abantu abana abanene asuri ngaki nange kyukorokwa nchenkoro kutoisikeru nando umanye tunyore ngaki isikerubu ubotene ngumboro uyisikororaga nabokoro ubotene ngungobo buwajire abwate semchinyenge cyo isinana olekeobe nonde keombe ngiki yakobeka asa abana ababaki ainche keombe kiki abana abaigana inche naruche ngatiganchi chembe arororo nyago semia abana aba ekero bobora kabwatocherete bino barababora kai tango dabo mbamanyita mangana gukwana mongirande monto monene ayotagera na kuligeri monto monene kono mawasinyirwa monto monene na kiye ko erare gaiga mbona kwasemia abana abaiga nga tibakira asibare bamanye nga ekero basirire tuna abanji babo tari bagukira ari banyakorera nga abanji babo mbasirete baimoke basoase ebiombe bino ibiko bakonya banyore besa basomeria abachokoro buna bono chifisi chire chinkongu chibese chibagota basaba buna mweigure tokonya gusaba goeta iga chikonya goeta basaba basomeria abana undeta iyo bono igore isiko abana babo ne skuru bari basoma bari ekaroro mungaini okogenda ase keombo gosaba besa ngo gokonyere tari okobere isuka abuonya korera ngao bena chanchande to mugakone nakwete yaya igogo checheriwa naye kwasona onye mugondo kware makwanyara chinyeni kwanya kwasomeria abana ayebono maukoro ekyombe gyago konyere ke yankonyere kiagera tebingo mongino mino gani kigakonyere ayo mongina ominto oro moberaka tago ikaransa ari onye kuvuga ngao chandegete natubwati kende soka origie ndagero rio abana neyendo abachokoro bawo lero yali ko batuli kyombe nandi unuru mongino manu moberaka nabo kwari ko banuri ga smart ya ni smart iga nkigete ntabe smart kwari ko batuli kyombe ko bakuri ya nale ko smart kyombe kana kiyagerire ndi smart gyakorosi gyandosiri gyakubikire kyambe naende buna bana munande gankorera nando omoke Wachimuliri bunobo semyo bonene kurwa somongina asinchire abene kima asisindigisa yebyombe taba sindigisa sindigisa yebyombe bono ngani tie masemo byono sana andake atonyolengo mangana abere barabunga baburaka michando kibagwetera nayanda akonye gukonye kunyetera umanyengi michandi nirororo inchungo totebi michandi ni mugwetera baba nkikurwa samalia tanje nguru kunga Phyllis nyakeraali ombiyole vile simbiyole naye no uri kyombe na inche nonde kyombeke kiagere gekorote na kimbegete na kyobegete inuna buraka mechando kimugwetera ntubuna baboraka mechando ne nenge to gwetera alis customer ta sti family obo ene bwaito tiboyo ama ene pi obo ene titobwati kiagara gokonyora nga bali ba minto bali batigirwa bamwe abo mugaka ko barenge moyo barabu batakweterende yanyarekana nga nkoto nyanyasa bare nabe kunyarekana nonye no mugodo bari go kwa ibintu byawo nebwenerete yanyarekana nonye ngoko yawo ko bwatugire abo montara ichabo buriaire kogo chikomubori kiagara to bwati aso go chikori boti kiara gogo chikori boti aso mugambi amaene kwanyora ngo mugambi yo tari go kurigereri oyirukende ubekira muguko aya tikwabwate kende watu wo kunererigwa kiringo igo abanyegomera kene nabo igo ajuna mangana furious asime chande yuba hakora kora kinini barimo gukora boigo style up igombo sana umubura kamo obo ene bwaje ino mugambi na chaburunge muntu kali kuunilia bura kanere mukokorera tebi mbubi mugukora bo furious mbya mono sana nchungo baba naye narolo kora nuko bwete michana ntieke nkyukuru mala bosuli mbyo michando kie mugwetera nabura michande menge to gwetera intubuna babaraka nkonyanya stole sana muna chinga cheto tole naba muraba abanene ngutonyanya sabale muna inchensa goteba muganone igori bwo mukumi mugakone osirira matuka atali makanga 24 years agantigera abana abo nabalendire gocha muna nabalendire gocha nonyamenya tati mugati morembe umuromi ntoyo tigate twarenge babiro mugakone no muromo no tigalete umuroyo umbwatiro ngirira se ekina kuti nga atagete
twatera n'obulimo obunateretu n'omugabo ikuka ndiko tebanga ngweta mulimi cyane mukuniriri kwa chinga chino ngonerere gutora munaba buraka obwene bwino muri gotoka mbuli gotoka nogenda nonya nasaba gambi ogotebe kugenda okole muna umuroyo muna kwanire gosenye nyane nemonga ntebe for example nalengase omongina ninchera ndo mokogoti monga teri korwase omokogoti emonga nige gotigara ko bono kuniriri kwa igongunere muna inchende iga mother nkwani baba mata pole omonchu buligire linga ayonsi mbya bono sana baba ayonsi nugwetenga nemechana buruka bago itira manene sana abana bawo bogote mechanda abande banga yinu bacha ko bachaya bangina abayiga namangana nda mange ajuwa baburuka batakwana kuli nekene buli abana bayino ngona ribara mangana inchungo ko defa inchungo kwa nanga mangana nyakwana ngogai ngaki abana bayino bako bakero bakabaraje abana baito bago chayo mbali gotaka baburukana na abana babandi ikiagera umukungu tabwati semi akogambira mwana tali kugambira mwana buya buna bali babere bakogambira mwana woko yani yakororu no kororu unoro yomo tubwati kenda gotebi mwana abanyakebe birenga ribi yabo sire bibe nekene gosiba go ba nabayigo bono tianda babuli gaki una muri igene kyobe kini kia widows muranyoro umuntu babwatro koboko mugani muigubuya ni mukine buya arabo nyiri yo musi megete boya buya murai inambilia ine yekyombe neliye nabanga ne kimoto ina namba yesi yes 0725 0726 340 380 nande irolera 0726 340 380 ubwate lijyandenga ekyombe kenaye nugentuke bwata chinguru ocho bamete buya lakini asinjo bagwetera mangana mangu na buraka kyombe kena bogesira moncho muligireri ya masemo nekene mwagokire tebango chinguru njira sindigisa tebango sindigisa ubemona sana moncho muligireri asante sana aina mangana mancho moncho muligireri atoa sangire asobu ya bwekyombe na sindigisa ngati uko basemyo bomo bweka ngaki ajurasi ukarasteka tubwate kyombe kenigyo irege tambokero ine ekero asekyo benchara nekoli umwana nasaligwe ngiraneli inchara nekoli umwana nasaligwe endagira nebole nyumba no sijugwa yasoka no betu abuse nyumba yawo bya uyigute batabire yaya aye ngoko boli nga ine inchara nekoli no yiro mwana sikuri yaya bono lende nkiki yaya bono nkiko cyandekera so ekyombe ikiraga umonche mulenga tiko koromoro bwesindigisa nebyombe mwagokire mwagokabya kabisa mwanche mulinga go ikiraga buno watu akulira umurubiri bwesindigisa nebyombe kureye masemo ga mecho ase wodisise wikinga kienane kero tuguja ngojade senyi asekyo beke mutu manyime gano yino na ino motabinga nkimogwetera lakini kuigweteri yanda liyo konya banyekyombe basire masemo wikinga kiende na tumirane asumuro bwebyombe sindigisa yebyombe miyagetembe television miyagetembe radio chinkuru kwa Geoffrey Unsariu kwa niaba ya Lucas Mwaga tuwabwatirana nayo mulino mategerali bye God bless you so much see you korango iga